Puithiam hnaṭuannak a tumpi pahnih. Thlairawl thawinak. Mi pakhat in Bawipa hnenih thlairawl thawinak a tuah tikah hmaisabik ah a fang cu a rialdip thluh pei ih sangphut ah a cang ding. Cuih hnuah olif siti le rimhmui a toih pei ih Aaron hrin puithiam pawl ih hnenah a keng pei. Rialdip ciami sangphut cu puithiam in zate khat in a lak pei ih siti le rimhmui pawl thawn Bawipa hnenih pekmi a si ti langternak ah biakṭheng parah a ur pei. Cuti ih fang urmi rim cu Bawipa hrangah rimthaw a si. A tangmi sangphut cu puithiam pawl ih ta a si. Bawipa hnenih pekmi sangphut sung ihsin lakmi a si ruangah a thiangmi a si. Bawipa hnenih an pekmi thlairawl thawinak cu rawhnak ih rawh ciami sangrawh a si ahcun thilnu rawi lomi a si pei. Olif siti thawn rawimi a sah zetmi sang, asilole olif siti hnihmi a pa zetmi sang a si pei. Cun an pekmi sang cu ukang ih reumi sang a si ahcun olif siti thawn rawimi sangphut ih tuahmi a si pei. Thilnu tel lomi thotho a si pei. Bawipa hnenih nan pek tikah sangreu cu nan nuaidip thluh pei ih siti nan toih pei. An pekmi cu beel ih kanmi sang a si ahcun sangphut le olif siti ih tuahmi a si pei. Bawipa hnenah rak keng uhla puithiam hnenah pe uh, cule puithiam in biakṭheng ah a fehpi pei. A zate in Bawipa hnenih pekmi a si ti langternak dingah puithiam in sang malte in a lak pei ih biakṭheng parah a ur pei. Cuti ih urmi rawlrim cu Bawipa hrangah rimthaw a si. Thlairawl thawinak sung ihsin a tangmi pawl cu Aaron le a fapa pawl ih ta a si. Bawipa hnenih pekmi rawl sung ihsin lakmi a si hrangah a thiang zetmi a si. Bawipa hnenih thlairawl thawinak nan pekmi hmuahhmuah cu thilnu rawi lomi an si thluh pei. Bawipa hnenih mei-ur thawinak nan pekmi cu thilnu siseh, khuaitizu siseh, rawi lomi hlir an si pei. Kum tinten thlai thar nan pek tikah Bawipa hnenah nan rak keng pei, asinain biakṭheng parah nan ur lo pei. Thlairawl thawinak ih nan pekmi fang hmuahhmuah cu ci nan phulh thluh pei. Ziangahtile ci cu Pathian le nanmah karlak ih thukamnak nan tuahmi khi hmuhnak a si. Thawinak nan pekmi hmuahhmuah ci phulh ṭheh uh. Thlai thar hmaisa bikmi thlairawl thawinak Bawipa hnenih nan pek tikah nan kam ciami asilole nan deng ciami a si pei. Cuih tlunah olif siti nan toih pei ih rimhmui tla nan toih pei. Bawipa hnenih mei-ur thawinak pekmi a si ti langternak dingah nan pekmi sangphut hrekkhat le siti le rimhmui hmuahhmuah cu puithiam in a ur ṭheh pei. Puithiam hnaṭuannak a tumpi pahnih.